Hi guys, mwadzuka bwanji lero loweruka pa 6 pa 6 December. Nkhani yomwe ndiyambe nayo lero ndikukamba ziwiri zitatu zokhuzana ndi mafoni. Anthu mwandifunsapo mani ndadiyang'anira foni ya Spark inake imachedwa Spark chanjani Tecno, then makuuza kuti sindingayipeze kunoko ndi ambiri makhala confused kuti how kodi mesa foni ndi ya China. Ndiye ndifuna ndingokamba pang'ono mbiri ya company imene imapanga Tecno. Okay? Choyamba ndikufunseni, mukudziwa zoti Tecno ndi Itel amapangidwa ndi company imodzi? Kapena nene kuti mwini wa makampani amenewa Tecno ndi Itel ndi mmodzi. Komanso iliponso ina yomwe mukuyidziwa ya makono yotchedwa Infinix also ndi amodzi. Tecno, Itel, Infinix amene kholo lawo ndi limodzi, company yake ndi imodzi ndithu. Company imene imachedwa Transsion. Okay? Transsion ndi company imene inapangidwa register ku Hong Kong ku China kunoko. Ndipo anthu amene anayambisa Transsion ndi anthu amene kalelo ankagwira ntchito makampani amafoni oyambirira ma early 2005 nthawi imene ku China kuno kunali mafoni tochipa tinatake tochedwa Bird. Company yake inachedwa Bird. Nthawi imeneyo achina Nokia achina Nokia achina Samsung akupanga lead. Okay, market share ya mafoni ku China kunoko nthawi imeneyo about 60% inali manja mwa Samsung ndi Nokia. You understand? Iyo salary ndi kunali ndi makampani ambiri ku China kunoko timene mapanga assemble mafoni ochipa. Munawo unapokelekali lija mafoni nako maina ako sazuika kuno kwino ya. Ose aja amapanga share kamene ka share kamene kakakutsalaka. Ndi kunali competition kwambiri, competition yopya. And because of that awawa anachoka mu Bird inali company imene imodzi mwa small companies zomwe zinkapanga mafoni and zinapanga first competition yaikulu ku China kuno. Ndipo zinakanika kuti zipitirire. Company ya Bird ija ndi akulu ena atachoka kumene ku timati George Wu amene atachoka kumene ku ndi anzake anakapanga no company yomwe inali Tecno. Ndi iwowa anapita ku Hong Kong kupanga register company ya Tecno ija. The experience yomwe anagwirisa ntchito inali yoti akugwira ntchito ku Bird kuja anayenda maiko ambiri over 90 countries and anafikako ku Africa. Ndi anaona no ku Africa kusowa kwa mafoni, anaona environment ya ku Africa. Nthawi imene ku Africa mafoni so amene ankapanga dominate analiso awiri, Nokia ndi Samsung. Koma Nokia ndi Samsung amangopezeka m'matown basi, cities basi. Anthu ambiri kumidzi analibe cellphone, analibe mafoni. Ndi akulu amene wachifota anafika kumene kuja ndi company ya Bird anaona kuti ku Africa kuli market, kukufunika foni, tipange foni yogwirizana ndi Africa. Chifukwa Nokia Samsung amangobweresa mafoni opangira design dziko lonse kumabweresa ku Africa so. Ndi mafoni aja ambeza kuti battery si malimba, amakhali mavuto ena ndi ena ndi wana tipange foni yomwe ikhale durable ndi environment situation ya ku Africa. Ndi mena anabwera ndi Tecno ija. Ndi Tecno ija kumayambiriro muzaona kuti amapanga stress kwambiri battery. Makachi battery chikulu. Yoni oduka chichaja. Wakati aitali. That and chinanso masimu card. Ajina Samsung, ajina Nokia, makhala ndi simu card imodzi. Mukumbukira ngati foni ya masimu card awiri ndi afeke. Foni ya original masimu card awiri. Mukumbukira before awa simu card awiri wanayambira ku China. Ku China ukamayimba foni kuchokera kadi ina kupita kadi ina ma charging fees amasiyana. So anthu ambiri amakhala ndi makhadi awiri. Ama phone companies osiyana kapena atatu. Chimodzimodzinso ku Africa ukamachoka ku Airtel kuimba ku TNM umapezeka kuti chani mafoni aja ma charging fees aja kudani akusiyana. Ndi anthu amafuna makhala mafoni awiri zibida TNM yokayoka zibida ndi chifukwa chimenecho Tecno aja anapanga dala kubwesa mafoni umakhala ndi ma sim card awiri. Ndi inali hot business ku Africa kuti. Kena kadabulisa so inaso you can masim card 4. Hot business kwambiri. So Tecno ikukula inangosanduka anapangano chikampani yachikulu no. Ya Transsion Holdings ndiyo linga yodi apange so makampani tina under Transsion Holdings. Kuma mayambiri anayamba ndi Tecno jana dona kuti utenda ndana pangano Transsion Holdings. Ndio Transsion Holdings uja kunatokera Itel ili mene kucha.
mafoni mati aite kanga kacha unabweraso mafoni ngati Infinix and apo sajedwa apa ajena Infinix iwa muzaona kuti makamera awo apangaso improve and ngati munagwirisapo ntchito mafoni aku China made in China ma Huawei koma aku China muzatenge kamera ya Huawei muzazijambule nokha muzaona kuti makamera ambiri Samsung even iPhone Huawei akamajambula anthu okuda iPhone inasintha panopo koma akamajambula anthu okuda maoneka mosiyana muzaime limodzi ni mzungu kapena uime limodzi ni China kujambuleni umaoneka iwe uda umaoneka weird right maka koma panopa mafoni ambiri asintha. It was because iwa mapanga design kamera ija amayesa majambula ma lighting and amayuza abantu awo basi amayuza bazungu ma China basi. They never tried the design makamera ija udazipanga balance dark skin people ndi makamera ija madaka dijambula anthu okuda effect maoneka be muna mwake. Now anabwera Infinix ija anabwera ndi kamera yopya kwambiri maka selfie kamera ya selfie and imeneyo anatenga zithunzi zambiri za anthu aku Africa za anthu okuda usiyana kwapanga design kupanga balance okay mnthu okuda tikapanga selfie zioneka chonchi ndi kamera yake inabwera yakawawa padakali panopa Transsion Holdings Itel, Infinix and Tecno ku Africa aja number 1 ndiye adaoneka kuda kuja no number 1 ku Africa kuja ma giants ajina Redmi aku China no. Okay, awawa jina Tecno mu China sabanga distribute mu China mulibe mo, there is no shop ya Tecno mu China ugulisa Tecno iwo anangonena kuti fetu kupita ku Africa. Okay, ada khazikika ku Africa kuja dola kumene kuja ajina Redmi asadira kumene kuja ndi kwabwera no competition kwabwera kwa Huawei Redmi ajina iPhone so kwabwera so competition kudi kumene kuja and now so Tecno now ayamba kusinthaso ayamba so kulowera ku India, Pakistan ma regions ena ndiena komabe iwo amapita ku maiko amene kuli ngati ma third world countries maiko kumene anthu sangakwanise mafoni odula kwambiri iwo because mafoni awo amakhala ochipa na iwala ukamba imejo mafoni awo amakhala ochipa amakhala budget phone yabo bwino nditu koma ya budget iyo dali yesantha kwanisa so they focus on maiko ngati amene wawa ndifanya yake lero limukati wase uli China udabwesera ma Tecno timakanika kugula fa kulibe mashop komano if we want to order ma Tecno ajendo we have to go to Hong Kong kapena ku Shenzhen for makampani amene anjola ku Shenzhen ndi ku Hong Kong mene kuja ndo matha kwauza ndifuna ntenge order ndipite kwakuti you can find them komanso masiku ano Tecno ndi ma distributors ambiri ku Africa anapangano anabwera ndithu kuzakhazika ku Ethiopia ali ndi factory ku Kenya ku Nigeria anayika ma factory meneyo so now they are ndi ma distributors on the ground yetu koma mafoni amene aja ngaku China aine yake akampani ja ngaku China if you didn't know now you know. Cheers.